Blung kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anăk mơ̆n. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drơi jăn suaih pral. Tơlơi mơđung đĭ kơ Jrai New Print mơ̆ng čar Thái Lan. Thâo nao ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo yua kơ mơi kơ đơ mơi kơ ƀuh, đơ mơi kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan čăm biên mơ̆ng krư̆ kơđăl. Ngă kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ tơlơi lu tơnăn dơ̆ng pơthâo ayŏng adơi. Đơ mơi đưm đă hlâo mơi kơ nao mơ̆ hing, nao mơi kơ jing pơthâo brui. Đơ mơi kơ ƀuh tơ̆ tơ mơi kơ anai, anŭk mơi kơ anai. Mơ̆ng thun 2001 ayŏng adơi ƀôn sang. Truh pơthâo, truh anai yơh. Tơ̆ tơnai yơh arăng kơ thâo, arăng kơ ƀuh, arăng kơ ƀuh ƀơi kơ tlô tơlơi mĭn, arăng kơ ƀuh ƀơi lăm ta, arăng kơ ruă ƀơi kơ pran jua ngă kơ ƀôn, yua lĕ sang ƀôn sang ôh. Mơi kơ dưi nao bưp ƀơi mơta, dưi čăm biêng, dưi yưk, dưi krư̆. Tơlơi anai mơi kơ ƀuh, mơi kơ mơtiah, mơi kơ phaih đĭ. Anai lu lu đa ayŏng adơi ta ƀôn sang ta. Đơđa lĕ dŏ ƀơi čar Kăm Kŏn, wơ̆t ƀơi čar Thái ăt mơsĕ mơ̆n, wơ̆t ƀơi lŏn lŏn tơpơngư dih ăt mơsĕ mơ̆n. Pơthâo krăn ôh kơ ta pô. Hlơi ta pô? Ta pô jing pô lŏn ala. Pô ta đaŏ Ơi Adai ăt mơsĕ mơ̆n, ta đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ laih. Ka ƀu hmâo tơm Yuan trŭn tơnăn ôh. Tơma pô mơkah phung kah anăm phet djoi ôh. Ta hơdip mơak, jơnum mơak, mơgop mơak. Tơma pô pơhiăp hrơi pô pơhiăp anŭn ôh. Tơ mơi rai Yuan anai, ĕp lĕ Yuan trŭn ta anai Yuan lĕ. Yuan lĕ tuyên truyền, ñu lĕ chống phá nhà nước, ñu lĕ. Hĭ ƀuh yơh. Yuan kơ hyu lĕ ñu tơ ƀôn sang. Ta hmư̆ hĭ tơnăn tui hĭ Yuan yơh, Yuan tlă čơlư čơlư anai prăk anai ngă. Wơr bĭt yơh ƀôn sang ta, wơr bĭt yơh anăk plơi ta. Ayŏng adơi met wa ta ăt mơsĕ mơ̆n. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, tui kâo ƀuh, ayŏng adơi met neh wa đa, mĕ đa hơi ƀa čar ta lĕ kơ mơ̆ mơ̆ neh kơ. Kơ mơthưr đĭ. Kơ mơnê anŭn mơ̆ kơ ruă ai mơ̆ kơ ƀuh. Yuan dŏ lŏn ala ta ngă hmam dê. Kơ ƀuh kơ thâo tui lĕ đĭ mơ̆. Pô ta đah kơ lơkơi. Arăng lĕ mơnê sar pơta, mơnê sar mơdê. Lơkơi sar mơdê, mơnê sar pơta arăng lĕ. Tơm ta lĕ ƀu dưi mơdê ôh, ƀu dưi ngă đĭ ôh. Pô kơ mơnê lĕ dưi mơthưr mơ̆ kơ. Ƀu tŭ čăt čăt lơngiao dih. Kơ hmâo pran jua mơ̆ kơ dưi mơtiah đĭ kơ pap đơi, kơ lơham đơi, kơ mơnê dưi ƀuh lơham đơi. Pô ta, ƀing ayŏng adơi ta met wa ta anai ngă lĕ. Mơ̆ng hlâo kâo ăt mơsĕ mơ̆ kâo kơ lĕ. Siu Kim, ñu mŭt kơnuă Yuan yơh. Ñu yơh nao čôt čao, ñu yơh arăng čơlư nao prăk, ñu yơh mŭt tui đĭ nao pơdih. Nao phă pơrai ayŏng adơi met wa ta, nao truh pơ čar ta lơngiao dih. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh. Kâo lĕ hling hlang yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ta, tơlơi rơngot, tơlơi anăk ƀôn sang ta ñu čang. Čang kơ hmâo tơlơi rơngai, čang kơ hmâo tơlơi mơak, čang kơ hmâo tơlơi nao pơdih pơ anai. Ƀu hmâo tơlơi tơjuă, ƀu hmâo huĭ hyưt ôh. Anai đĭ pơdih ƀơi lŏn anai pơmăng mơ̆ ƀơi anăp dih. Lui ƀuh yơh thŏng wơ̆t ih, anŭn mơ̆ ƀôn sang pơmĭn. Ngă hmua ăt mơsĕ mơ̆n. Preh jah kơ klŭ drôm anai, pơmang yơh huĭ săp pơdih nao. Hlơi nao, hlơi nao prŏng yơh tơ ƀôn sang. Yuan klin, đai kra anŭn tơđĭ nao pơ ta, trŭn nao, krê ta, tĕ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta ăt mơsĕ ƀôn sang. Pô ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn. Huĭ kơ Yuan yơh, ta ƀu thâo lĕ ta. Yuan yơh lĕ, Yuan nao kơ jŏng hrŏng tơngan ta anŭn. Nao mă kơ mŏ kơ asơi kơ djam ta anŭn, tơl pơ̆k tơl sang tơl đang hma ta anŭn. Ta ƀu dưi dơ̆ng mơ̆ kơdơ̆ng wĭt. Mơ̆ čô kơ khĭn kơdơ̆ng wĭt anŭn lĕ. Ngă djơ̆ anŭn anŭn, anai Yuan kơ pơgă. Ƀu Yuan lŏn ala tơnăn dih. Ih ƀuh lĕ yua tơ ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng. Ƀu Yuan lĕ tơnăn tuyên truyền anai dih. Ƀu ñu thu mă ƀôn sang anŭn. Ih ƀuh Yuan trŭn nao tơm thun. Thun anai Yuan trŭn mơ̆ ta. Mơ̆ Yuan đóng thuế kơ ta dŏ pơ ta lŏn ala. Tơma Yuan nao ngă lăng săk mơsai. Ngă lăng tŭk mơtŭl. Anŭn ñu ngă, săk mơsai tŭk tŭl, kơyâo pơtâo, čư̆ seng, hơnoh ia, anăk mơnuih mơnam ta. Rai abih yơh, Yuan plư nao, đah čô dua čô Yuan mơ̆ mŭt ƀôn ƀiăn tơpai 2 lit, 3 lit mơnam pơsĭ, kơ tơpai ruă ƀiăn anŭn yơh, lĕ Yuan tŏ yơh, lĕ ƀing Yuan duah mơnuih pơrŭng ta, pơčơlah ta. Ñu ngă anŭn kah. Ƀrư̆ ta nghiện, anŭn ñu ƀrăn anai yơh, ñu thêm jrao sơkai ñu thâo nghiện. Ñu sơkai phe phan ƀĕ mơ̆, ƀu čang pha lu. Anŭn kơ thâo nghiện tơpai. Anŭn kơ thâo nghiện hŏt. Anŭn kơ thâo nghiện kơphê, nao anŭn pơkŏn kơphê. Ƀuh yơh, mơ̆n sa čô Yuan nao pơkŏn kơphê. Mơ̆, Yuan kơ nao, thỉnh thoảng kơ mơnam. Anai hơl ƀâo, hơl ƀiăn tăm yơh, yơh tơngă ƀa kơ anŭn. Tơkơi si. Mơ̆ yơh hlơi ta Yuan. Čô tơ čô mơ̆ Yuan, Jrai lĕ khĭ khĭ yơh. Wơ̆t Yuan ngă tơlơi gơ̆m, tlă anai jrao kơ, anŭn kơ mơdlih blah kơ lĕ. Anŭn mơdlih ngă. Pơthâo kơ gơ̆ yơh. Ră anai yơh mơ̆ gơ̆ mơta đa mơ̆ gơ̆ lĕ răng sai huă đa djăm ƀơ̆ng đa em nơm. Blơi e Yuan ăt mơsĕ mơ̆n. Yuan ñu ngă 10 boh ƀôn anŭn. Hrơi anai hơpuh sang ñu ngă. Ƀu thŭng ia anŭn. Tơ kơ čơ anŭn ƀu sang păn dơ̆ng. 200 boh ƀôn, 10 boh sang. Hơpuh sang ñu ngă. Ƀuh, ñu pơrai ƀrư̆ dih, pơrai dih, pơrai lưm ta yơh Yuan ngă. Ƀuh, ñu trŭn nao pơ ta, tơlơi Yuan ngă kơ ta. Tơm Jrai ta đa đưm mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ mơtiah đĭ, mơ̆ kơ mơthưr đĭ. Đa lĕ yơh kơ mơi kơ. Lĕ mơ̆ kơ ngă thâo yơh lĕ đa. Met wa khŏm tuan ăt thâo ăt mơsĕ mơ̆n. Mơ̆ čar ta lĕ ngă ăt mơsĕ mơ̆n lĕ. Tŭk mơtŭl ta mơ̆ anŭn ngă hơi, ngă thâo. Ƀu mơ̆ kơ ƀuh arăng krư̆, arăng čăm, arăng ƀing, arăng ngă kơ ƀôn sang. Lĕ yơh mơ̆ kơ lĕ đĭ čang kơ arăng kra, arăng jing, arăng phat brơi kơđi. Ñu hơi arăng tơmô krư̆, tơmô čăm, ƀu mơ̆ ƀing. Lĕ mơ̆ kơ dơ̆ng yơh, rơgơi, pơ̆t đĭ kơ mơi kơ jih anŭn. Tơlơi anai yơh kơ ƀuh ƀôn sang, ayŏng adơi, met wa ta. Ƀu mơ̆ dơ̆ng ta, nao hil kơ Yuan đĭ, ƀu mơ̆ ta đing kơ Yuan, Yuan pơrŭng ta anŭn. Ta mơčah pơ̆k, mơčah sang, lui đang hma, lui met wa, lui sang anŏ. Ta đuaĭ čar ala arăng čang mơ̆ tơlơi hơdip. Čang mơ̆ tơlơi mơak, čang arăng kra brơi. Ƀu ƀuh ta anŭn. Djik kơ dơ̆ng ta yơh, yŏ kơ dơ̆ng ta yơh. Tơđa anŭn yơh mơi kơ dŏ mơ̆ anai anŭn ăt mơsĕ mơ̆n met wa khŏm tuan. Breh anŭn yŏ mơ̆ kơ mơi kơ. Mơ̆ kơ rơngot yơh, jing anăk tơčô, jing anăk ƀôn sang. Tui mơ̆ anŭn kơnang. Lĕ đuaĭ kơ tlang lĕ yang Kampuchia dơ̆ng. Anai yơh, kơ lĕ rơngot yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ đuaĭ kơ Yuan lĕ. Ƀing lĕ Jrai dơ̆ng lĕ, ƀu čar ta mơkŏn dơ̆ng lĕ, djik hĭ dơ̆ng lĕ, dơ̆ng lĕ. Lĕ mơ̆ kơ dơ̆ng yơh ngă thâo, mơ̆ kơ dơ̆ng yơh ngă lĕ rơgơi, lĕ tŭk mơtŭl yơh lĕ kơ mơi kơ dơ̆ng. Tơlơi anai yơh mơ̆ kơ, anai ngă, tơ ñu lĕ anŭn tŭ, tŭ, ñu tơmô bưp tơlơi čăm ƀing, tơmô bưp tơlơi krư̆. Mơ̆ kơ thâo, mơ̆ arăng ƀing, arăng ƀing, mơ̆ arăng krư̆, mơ̆ kơ. Arăng mă ƀôn sang ngă hma, arăng ngă ƀă ƀôn sang đĭ dih. Arăng mă ƀôn sang ngă lu mơta hơdră lĕ yơh Yuan ngă. Yuan đăm trŭn djai nao pơrai. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơtiah mơ̆ kơ mơthưr đĭ. Mơ̆ kơ tơmô sat yŏ ayŏng adơi anai, sat yŏ kơ pô dih yơh. Tơdah đa đa anŭn arăng hil arăng nač ruă kơ mơi kơ đa dŏ čar Mi čar Prang anai ngă. Mơ̆ kơ lĕ anŭn đa wĭt Việt Nam anŭn, mơ̆ kơ lĕ. Lĕ anŭn, huĭ kơ arăng ngă kơ jrao gun. Tơdah lĕ anŭn lĕ ngă lĕ mơak lĕ ta ƀu čang wĭt. Čang wĭt yơh, ƀôn pơ̆k sang ta, ƀôn lan ta, lŏn ala ta. Klă čang dŏ pơ lŏn ala arăng. Ta dŏ lŏn ala arăng ĕp lăng. Abih bang ta lĕ anŭn mơi lĕ anŭn nao, mơthưr nao. Abih bang met wa ta ăt mơsĕ mơ̆ ta đuaĭ thep đuaĭ anai. Sang thuê, ê thuê, đĭ dih kơt jŏng thuê. Tơm lĕ anŭn ƀơ̆ng huă kơ. Prăk thuê yơh. Tơlơi anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơthưr wĭt. Mơ̆ kơ mơthưr đĭ, mơ̆ mơtiah đĭ. Mơ̆ kơ lĕ anŭn čang kơ thâo gum gôp, thâo khăp pap yơh kơ dih. Brơi arăng thâo jing kra brơi. Anŭn kơ ta wĭt. Anŭn mơ̆ kơ čang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơđa anŭn lĕ yơh, ôl yơh. Ôl mơ̆ tơmô, anŭn mơ̆ huĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ dưi ngă, mơ̆ dưi tha, mơtiah đĭ. Ngă tơlơi dưi, anŭn mơ̆ kơ ƀu dưi yơh. Tơlơi mơtiah, anŭn mơ̆ kơ dưi, mơ̆ kơ mơtiah. Mơ̆ kơ phaih đĭ. Tơlơi anŭn, pơ lĕ hyu kơ bruă kơ ƀôn sang lĕ. Hyu bruă kơ arăng ngă kơ ayŏng adơi lĕ. Hyu kơ arăng lĕ, mă lŏn ala lĕ. Yua đuaĭ lĕ, mă hĭ ƀơi lŏn ala arăng lĕ, anŭn mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆ huă lĕ, anŭn wơr yơh ƀôn sang, wơr yơh anăk mơ̆n. Ƀu ƀing dŏ sang krư̆ mơnă kơ anai ngă lĕ. Mơ̆ anăk kơ dŏ hning, mơ̆ anăk kơ tơlơi pô čem, čem rông ƀu hmâo. Prăk kăk hơduah kơ anăk hrăm hră ƀu hmâo. Lu mơta yơh, trĕ yơh. Rơngot hning đa kơ truh kơ tơlơi djai đa. Đa Yuan ngă jrao gun wĭt pơ plơi pơ sang. Kơ thun, dua thun, đa mơ̆ blan, đa blan. Djai hĭ đa. Đa anŭn jing hơt hĭ đa. Mơ̆ kơ ƀuh abih yơh, pơ plơi mơ̆ kơ ƀing ơi kâo kơ, kâo ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh kâo brơi nao kâo lĕ, anŭn yă kâo ƀing lơi anŭn. Anai ƀuh yơh, Yuan ngă. Mơ̆ ơi kơ, ñu tlă nao kơ jrao dơ̆ng, djai yă kâo kơ. Tơlơi anŭn, Yuan ngă. Pơrai lu mơta yơh. Tơm lĕ Yuan djŏ, tơm lĕ anŭn. Anai ƀôn sang ta lĕ mơ̆ tơlơi mơthưr mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Ta ƀuh jam đa. Đa lu ƀing pơ plơi kâo dih ủng hộ kâo kơ. Tơm ƀing kơ ƀu khĭn lĕ hrĕ, ƀing kơ lĕ hrĕ, gọi hrĕ điện thoại đăm brơi anŭn, ñu thu điện thoại kơ. Mă hĭ điện thoại kơ. Phak hĭ kơ dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tơlơi huĭ anŭn. Yuan huĭ anŭn, ih ƀuh, tơm brơi tơm dih. Ayŏng adơi ta mơ̆ng Dak Lak anŭn, đa mơ̆ng Gia Lai dih, kuai mơtiah hrĕ, phat hrĕ, anŭn ƀơi gơi hrĕ. Mơi mơtiah phat đĭ, anai công an đa. Mơi gơi đĭ čô ƀơi Thái Lan hă. Ih ƀuh yơh ñu lĕ, ñu huĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơi mơ̆, hơi čŭp hrĕ yơh, hơi gơi mơit hrĕ yơh. Mơ̆ gơ̆ ƀuh pơrai, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ, mơ̆ gơ̆ phaih đĭ. Anŭn arăng thâo phat kơđi ngă kơ ñu. Ih ƀuh ñu huĭ. Gơ̆ đĭ čô người bên Thái Lan hă, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai ñu huĭ mơ̆n lah, Yuan lah, tui lĕ gơ̆ hrăm hră lah lăp mơhai lah, ƀing djŏp ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing tham ô tham nhũng ƀing anŭn ƀing sang, ƀôn sang. Ih ƀuh ƀing ană ñu pơtuh ană tơčô ñu, pơtuh ană plơi pla ƀôn sang ñu, ngă đầu tư anai dih. Ƀơ̆ng pơlăm ƀôn sang ta ƀu hmâo dih lah, mă sang, mă lŏn, mă hma, mă sĭ. Ih ƀuh yơh. Ƀôn sang ta ngă blơi dơ̆ng ƀôn sang ta. Lŏn ta lĕ anŭn ta blơi dơ̆ng ta. Hma ta lĕ anŭn ta blơi dơ̆ng ta lĕ, tơdang ta lĕ. Anŭn anŭn mơ̆ ñu anŭn. Tơlơi anai yơh arăng nao tơl sang tơl pơ̆k ta, arăng nao pơrông ta, ƀu thâo krao ta, ta jing pô hlơi ôh. Tơlơi anai yơh mơ̆ gơ̆ rơngot, mơ̆ gơ̆ thơr, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ, čang ayŏng adơi abih bang ta mơ̆ pran jua. Đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, ayŏng adơi ta pô anai pô anŭn tŭ, gum gôp yơh, hlơi ngă kơ čô anŭn čô anŭn nao, nao rŭ mơtam yơh, nao hrăm mơtam yơh. Đa djă điện thoại quay pơjŏng mơtam yơh, phát trực tiếp đa, đa quay đa. Đa anŭn ñu ngă kơ ƀôn sang anŭn, hmâo pran jua anŭn, yơh lăm čôn sô rơh. Lŏn ala ta pơ̆k sang ta, djă thiê tiao mơtam yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ arăng thâo, anŭn kơ đa ƀing quay điện thoại quay rai anai anŭn. Pơ ta ngă đang đĭ năm pe thâo, đang đĭ ngă song ih pơjŭt thâo. Lĕ quay arăng ngă čăm biêng ƀôn sang lĕ ƀu thâo, ayŏng adơi lĕ ƀu thâo. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơta čang ƀôn sang thâo hluh. Lĕ anŭn thâo quay, lĕ anŭn gửi rai kơ mơi, mơit rai kơ mơi. Mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Mơ̆ng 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 thơ đĭ dơ̆ng, mơ̆ng tơčan sa pral.